Nyuma ya guteta gwa kagita kuuma kiri akari ba Buuri East ntere mwanya niuntu bwa wagagia bwa ukaria ntere, uria ni munini wa kaunti, kamishna Buuri East Josephine Njenga ni atongerete maabisa bangi ba akai ba ukaria kiri kwariria thina iji iria iete murimo kiri akari, bakiuria mwingi kuringa riboti mono na mpwi kiri maabisa ba ukaria ndiria bakujira wagagia maturene. Noritie ngwataniro gatigati ka maabisa bawe na akari nikenda guciumia kugwatira ukaria guntu guku. Kevin Kimathi ni akurikithia. Na mworoto jwa gucokaniria ukaria na athiri ntere mwanya mwanya cia Buuri, atongoria ba ukaria Buuri East batongoretue munini wa county commissioner ntere iji Josephine Njenga ibaikite gikaro gia kwariria bu na akari ba kwa Mungania, Kirua na Ari. Serikali haitanyamaza wakati wananchi wanadhulumika, hasa upande wa usalama. Ndio tumekuja hapa kusend a warning kwa wale wahalifu kuwa hawana nafasi kwa hii sub county. Hatua itaweza kuchukuliwa. Tumeweza kufufua nyumba kumi na community policing, na pia patrols zitakuwa intensified ndio hii eneo ikuwe salama, kwa sababu imekuwa mji mtulivu na tunataka kuwe kutulivu vile kumekuwa. Upande wa pombe na madawa ya kulevya, officers wetu wanaendelea na misako, na tumeomba wananchi watusaidie na habari, ndio wale wahalifu wamebaki tuweze kupambana na wao bila huruma yoyote. Tumewapea namba zetu za simu, wakati wowote usiku na mchana waweze kuwasiliana na sisi, na tumewahakikishia kuwa ile habari wataweza kutupea tutaweza kuitreat kuwa ya siri. Hakuna mhalifu ataweza kujua nani ameweza kupeana habari na serikali. Komanda wa polisi ntere iji Joseph Makudual kinya we ukiri buu bukonie ukaria ntere iji. Sisi hatuwezi fanya kazi peke yetu kwa sababu sisi hatuko mashinani, wao ndio wako mashinani. Sasa tukisaidiana na wao, kwa sababu wao ndio wako na habari, hiyo habari itatuwezesha kuwasaidia vilivyo upande ya security, na tukawaambia watengeneze nyumba kumi, community policing, ambao tutasaidiana na wao, na information yote ile watapeana itakuwa in confidence. Hakuna mwenye atadhulumiwa. Nabo kuuma kiri akari ba ntere iji baria buru batwire kuthangikwa ithina ya wagagia bwa ukaria nao kwa kaita. Na itukwitikia ati nteto ii kethira ikathingatwa kuringana na uria twetikaniria, ati ntura iji ikagita kuthongoma mono na security yayo ikathongoma iria irari kuthuka mono. Kuromba patrols na tugwitikirua tugaciongerwe kuuma thaa 5 mwanka ikinye mwanka thaa 11. Tukwaria sana mantu jegie nyumba kumi, nyumba kumi kweri ogu, bagatethia sana. Kwina nteto ingi twaria cia KPR. KPR i muntu uria withairwa ari akuiri sana na mwananchi. Mbere kinya tukinyira askari betu, tukeja kwithirwa twina KPR, na muntu ungi uri akui na bautu aja. Itugwitikia nama nama mathina jetu ja gutuika addressed narua, na itugwitikia tutirira kairi kana turara kuuga mbu, turara kuuga mbu nontu bwa wamba. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma Buuri, mbitawa Kelvin Kimathi.